Хәлыбзиақәа, асааҭ 20 ҟалеит, шәара шәахәаԥшуеит аинформациа адырраҭара «Амшеикәшара» ахәылбыҽхатәи аҭыжьымҭа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы. 30 шықәса раԥхьа ауаажәлар рымаҵ аусураҿы аҳәынҭқарратә кьыԥхь агазеҭ «Республика Абхазиа» аиубилеи азгәанаҭоит. Аԥсны атәылахьчара аминистр дырԥылеит жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа ирылахәыз ҳаруаа, иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз алҵшәақәа рзы. Чечентәыла Ахада иҿынтә ҳамҭас Аԥсны иаиуз ацхыраара лас амашьынақәа ҩба ахәшәтәырҭақәа ирыҭоуп. Цәыббра 15 асанитар-епидемиологиатә маҵзура аусзуҩцәа ирымшуп. Цәыббра 15 рзы Никарагуа ауаажәларра иазгәарҭоит ареспублика ахьыԥшымра 200 шықәса ахыҵра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Никарагуа Ахада Даниель Ортега идиныҳәалеит амилаҭтә ныҳәа. Аԥсны ахә ҳаракны иршьоит ҳҳәынҭқаррақәа ирыбжьоу аиҩызареи агәреибагаратә еизыҟазаашьақәеи. Агәра ганы ҳаҟоуп ҳаԥхьаҟагьы ҳастратегиатә еизыҟазаашьақәа арҿиара шроуа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб диԥылеит Краснодар атәылаҿы ацәа-губернатор ихаҭыԥуаҩ Андреи Алексиенко ҳәа аанацҳауеит аиҳабыра реилазаара апресс-маҵзура. Ирылацәажәон еиуеиԥшым аусхкқәа рҟны аусеицура азҵаарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Алексиенко хылаԥшра ззиуа аусхкқәа: аргылара, архитектура, аграждантә хыхьчара, аҭагылазаашьа ҷыдақәа ртәы уҳәа убас егьырҭгьы. Аҩганк еицәажәеит Ареспублика Аԥсни Краснодар атәылаҿы ацәеи реизыҟазаашьа арҿиара ацхрааразы еснагь аимадара рыбжьазарц. Цәыббра 10 инаркны Афон ҿыц иаартуп ПЦР адиагностика акабинет, акоронавирустә чымазара ашьақәыргыларазы атестқәа ахьрыдыркыло. Араҟа ашьыжь асааҭ 8 инаркны 2-нӡа 20-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра рыдкыланы рбиоматериалқәа ргоит. Анаҩс урҭ Аҟәа асанитар-епидемиологиатә усбарҭа ашҟа идәықәырҵоит. Иазгәаҭатәуп, Афон ҿыц иаарту ПЦР адиагностика акабинет аҭыԥантәи ауааԥсыра рзы акыр ицхырааӡаны ишыҟоу. Уажәшьҭа дара Гәдоуҭаҟа ацара рықәшәаӡом. Иара убас Афон зыԥсы зшьоугьы атест арҭар рылшоит. Я приехал сюда полечиться и узнал, что такая есть возможность проверить себя без всякой платы, даже мне сказали. Ну, почему не провериться лишний раз? Гәдоуҭа, нас, шықәсык ҵуеит абри аковид чымазара иалагеижьҭеи, убра, нас, аԥхьатәи амшқәа инаркны абри ҳорганизациа аус ахьаҳуа, машьынак убрахь идәықәырҵеит убри аковид чымазара ианалага. Иахьа уажәраанӡагьы аус руеит, нас, сара сус убриоуп, Гәдоуҭантәи абри аПЦР тест ҳәа изышьҭоу, убра иааҟарҵо анализқәа зегьы абри амашьына иҭаҵаны, нас, абра лабораториа Аҟәатәи аҟны иаҳгоит. Нас зны-зынла иаҟоуп уахьынтәи ахәшәқәа анааҳго, зны-зынла амедсестрацәа, нас, иаарц зҭаху, агәаҳәара змоу аусура, убырҭ мҩаԥаҳгоит. Абрагьы аус ҳуеит, нас, ианаадырты, амашьына ииасны ицоит, ара уамак бжьаӡам, ҳабжьалан иаҳгартә ҳауп ҳаргьы. Цәыббрамза 15 рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ацхыраара ласы амашьына ҿыцқәа ҩба Очамчыра араиони Афон ҿыц ақалақьи рхәышәтәырҭақәа ирзеихишеит. Ишәгәалаҳаршәоит, арҭ амашьынақәа Аԥсныҟа ишааишьҭыз Чечентәыла ахада Рамзан Кадыров. Чеченская Республика аҟынтәи иахьа ираҳҭоит Афон ақалақь, Очамчыра ақалақь ауаа ирыхәартә еиԥш амашьына ҿыцқәа роуп, ишахәҭоу акомплектациақәа рымоуп, линейный автомобильқәа роуп, ирыхәоит ҳауаажәлар. Ашьшьаҳәа амашьынақәа обновление парк зыхьӡу ала иҟаҳҵар ҳҭахуп. Цәыббрамза 15 рзы рпрофессионалтә ныҳәа азгәарҭоит асанитар-епидемиологиатә маҵзура аусзуҩцәа. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба аныҳәа рыдиныҳәалеит ари азанааҭ знапы алаку зегьы. Ауааԥсыра ргәабзиара ахьчаразы асанитар-епидемиологиатә маҵзурақәа инарыгӡо аусурақәа акыр рыҵанакуеит. Уи ус шакәу еиҳагьы иубарҭоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы. Шықәсқәак раԥхьа адунеи зегь зымҽхазкыз ачымазара ҿканцәырҵ, уи аԥырҟәҟәаара знапы алазкыз рыгәҭа игылан асанитар-епидемиологиатә маҵзура аусзуҩцәа. Дара уажәраанӡагьы руалԥшьа анагӡара иаҿуп. Агәабзиарахьчара аминистрра ахьӡала шәпрофессионалтә ныҳәа шәыдныҳәало иазгәасҭарц сҭахуп, шәџьабаа акырӡа ишырацәоу, уахгьы-ҽынгьы шәымч-шәылша ачымазара аҽхаанкылара иазкуп, ишәылшогьы акыр ирацәоуп, иҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аҳәынҭқарратә асанитар-епидемиологиатә маҵзура ирыдысныҳәалоит. Рус даара аџьабаа ӷәӷәа рыдуп. Абри аҭагылазаашьа аганахьала асанитар нормақәа ирҳәо ихарҵало еиԥш ҳауаажәлар, убри аганаҟынтәи ирасҳәар сҭахуп, иҭабуп ҳәан, даараӡа иҭабуп шәус иҟашәҵо, шәџьабаақәа рзын. В 2020 году наша служба первая приняла тот удар, который держит республика до сих пор. Естественно, врачи присоединились, лечебники, скажем так, присоединились к нам немножечко позже. Наша служба давала им возможность подготовиться к ответу на это заболевание. Почему? Потому что, конечно, я понимаю, что лечебники привыкли сталкиваться с чем-то известным уже, а это заболевание было неизвестно. И только эпидемиологи понимали значимость его и для республики, как вы сказали, для нации. Асанитар-епидемиологиатә маҵзура ԥшь-хырхарҭак рыла аусура еиҿкаауп. Иҟоуп аепидемиологиатә, асанитартә, арзҩыдаратә ҟәшақәа, иара убас бак-лабораториа. Уи иахәҭоу мыругалеи атест-системақәеи рыла еиқәыршәоуп. Ареспублика араионқәа зегьы рҟынтәи ирго атестқәа аус ахьрыдыруало ари алабораториа аҟны заҵәык ауп. Аныҳәа иколлегацәа ирыдиныҳәалеит Галтәи асанитар-епидемиологиатә маҵзура аиҳабы Асҭамыр Гамгиа. Ковид-19 цәырҵижьҭеи ҳусура еиҳагьы иацлеит, аха убри аан ҳамчқәа еибыҭаны ари ачымазара аиааиразы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, алҵшәақәагьы убарҭоуп, иҳәеит иара. Аԥсны аҳәынҭқарратә епидемиологиа-санитартә маҵзура иахыҵит 99 шықәса, зегьы 912 шықәса рзы ишьақәыргылан иара, Асовет Соиуз анаҟаз аамҭазы. Иахьа ҳазегьы акоронавирус аинфекциа иҳаднагалаз, убри азы ҳҽеибаркны аусура ҳаҿуп, ҳаҿуп, ари ԥсышәала уҳәозар, иаҳамбо аӷа ҳиабашьуеит. Аҳәынҭқарра иқәынхоз зегьы ргәабзиара ахьчара азыҳәан. Убри азыҳәан иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри азанааҭ ала аус зуа суацәа, сколлегацәа, рызегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ари ачымазара макьана ашьҭахь имцаӡац, аԥхьаҟа ацара иаҿуп. Аҽаанкылара ҟалаӡом, ус утәуп. Ҳазегьы ҳнапы еибаркны, ҳҽеидкыланы, иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп абри ачымазара аԥхьа ҳмышьҭырц азыҳәан. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы ачымазара зыхьуа рырбагақәа ҭышәынтәалаӡам. Аамҭак азы иагхоит, аха нас ианацлогьы ыҟоуп. Убри аҟнытә агәҽанызаара аарԥшлатәуп. Асанитар-епидемиологиатә маҵзурақәа рхаҭарнакцәа иҟарҵо абжьгарақәа ирықәныҟәалатәуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббра 15, 1991 шықәса рзы аҭыҵра иалагеит агазеҭ «Республика Абхазия». Иара иаԥсахит 1926 шықәса раахыс иҭыҵуаз агазеҭ «Советская Абхазия». Агазеҭ «Республика Абхазия» аԥҵан иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба иаԥшьгарала. Агазеҭ ахықәкы хадақәа ируакын Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аидеиа аларҵәара. Уи аахыс зҽызыԥсахыз рацәоуп. 30 шықәса рыҩныҵҟа акьыԥхь иаазыркьаҿу анысымҩа иазкуп Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Агазеҭ «Республика Абхазиа» Аԥсны ауаажәларра ирҿахәҳәаганы аҟалара, Қырҭтәыла амчрақәа даара иаргәамҵуа иалагеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы редакторс иарҭаз Витали Чамагәуа дахьаԥсуаз, иара уи аиҳагьы акьыԥхь ахьӡ еиҳагьы еиланагон. Агазеҭ анапхгареи аусзуҩцәеи убри инадҳәаланы акыр ауадаҩрақәа рԥылон, уи имоу русура ашәарҭара анаҵазгьы ыҟан, аха егьа ус иҟазаргьы агазеҭ амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аидеиақәа аланарҵәон. Анаҩсан 1991-92-тәи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра зегьы агазеҭ аредакциа Гәдоуҭа аус ауан. Хымԥада, абри ҳажәлар зызнысыз, ҳара иаҳхаагаз ауадаҩрақәа зегьы зхызгаз аредакциатә еилазаароуп, изхызгаз ажурналистцәа роуп. Сара ибзианы исгәалашәоит, иалагоит, аибашьра ианалага, урҭ Гәдоуҭаҟа ииасны, Гәдоуҭатәи аредакциа Бзыԥ ацхыраарала, урҭ ртипографиа ацхыраарала, абри зформат кьаҿыз агазеҭ аҭыжьра иалагеит, иара убри алагьы аибашьра аҭоурых аҵыхәанӡа ианырԥшны, сара сеигәырӷьоит, аибашьра ашьҭахь хәышықәсаҟа раԥхьа иҭыжьын агазеҭ Республика Абхазиа аизга шәҟәык аҳасабала. Ари аибашьра мшынҵа Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ҭыԥк аҿы, редакциаҿ, ҭыжьымҭак аҿы еизгоуп. Агазеҭ Республика Абхазиа ҳәынҭқарратә кьыԥхьуп, иацгьы иахьагьы агазеҭ иқәнаргыло ахықәкқәеи излацәажәо азҵаарақәеи акырӡа рыҵаркуеит аҳәынҭқарратә ҿиараҿы ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. Иҵегьы ирҵаулатәуп, иҵегьы ирҭбаатәуп ишьҭнахуа азҵаарақәа уи амҽхак, избан акәзар, арҭ ирацлабуа аинформациатә хырхарҭала ицәырҵуа азҵаарақәа рацәоуп, убри аҟынтәи аҳәынҭқарратә кьыԥхь аҿаԥхьа иқәгылоу аус нагӡатәқәа иаҳагьы иӷәӷәоуп. Уи ада аҳәынҭқарра азҿиаӡом, ари Аԥсны иаҭоурыхуп. Ҭоурых аҳасабала уахәаԥшуазар, ари акырӡа аҵанакуеит. Иахьа иааизакны агазеҭ аҿы аус руеит 33-ҩык. Урҭ рахьтә рыбжеиҳараҩык аханатә аус зуаз аԥышәа змоу журналистцәоуп. Аҿарацәа хҩык ыҟоуп. Ара ауалафахәы акәӡам аус злоу, сара сзы ихадоу, аинтерес змоу атемақәа ԥшааны аус рыдулара, аԥышәа змоу ажурналистцәа аус рыцура ауп ҳәа азгәалҭоит Милана Џьиԥҳа. Ус ишьақәгылоу арегламент ҳамаӡам. Ҳара ҳгәы иаҭаху, иаҳа азҿлымҳара змоу атемақәа ҳԥшаауеит, иаҳҩуеит. Сара лымкаала ауаа рыӡбахә аҩра бзиа избоит, нас аинтерес змоу, ҟазара знапы алаку ауаа ирызкуп. Сара сзыҳәан ари аусураҿы ихадоуп аԥышәа змоу ауаа рҿы аусура, акраҵара, азҳара, аҩыра, азҟазаара ашьҭыхра. Агазеҭ аредактор хада Иури Ҟәырасқәа иажәақәа рыла, акьыԥхь ианылоит еиуеиԥшым атемақәа ирызку астатиақәа. Актәи адаҟьа шамахамзар иазкуп аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа официалтә ҟазшьа змоу акьыԥхьымҭақәа. Анаҩс аполитика, акультура, аспорт, ауаажәлар ргәы иҵхо ҳәа атемақәа рныԥшуеит агазеҭ адаҟьақәа. Акритика зҵоу астатиақәа маҷым ҳәа азгәеиҭоит аредактор. 30 шықәса рыҩныҵҟа агазеҭ редакторцәас иаман Витали Чамагәуа, Сергеи Саркисиан, иахьа редакторс дыҟоуп Иури Ҟәырасқәа. 90-тәи ашықәсқәа рзы агазеҭ атираж 23 000 рҟынӡа инаӡон, иахьа зегь цыра роуп иҭыҵуа. Иҭыҵуеит мчыбжьык ахь ҩынтә. Гагреи Гәылрыԥшьи агазеҭ ахатәы корреспондентцәа амоуп, иамоуп ахатә саитгьы. Рнапы аҵаҩуп 2500-ҩык, урҭ рхыԥхьаӡара ацҵаразы иаҭахуп афинанстә цхыраара. Ҳара иахьа апроблемақәа рацәаны иҳамоуп, иара ари агазеҭ амацара акәым, зегьы акьыԥхьымҭақәа рзыҳәан. Избан акәзар, иҟан асистема, иахьа иҭыҵыз агазеҭ, иахьа Аԥсны хабалакь инаргон. Уи иназго уаҩы дыҟазароуп, уи аимадара аус азызуа уаа ыҟазароуп. Ари аҟамзаара агазеҭ атираж ианыԥшуа. Ари аредакциа иннагӡараны иҟоу хырхарҭаӡам, ари даҽа ҳәынҭқарратә усбарҭа иннагӡароуп. Абри анапаҵаҩра асистема, аимадара асистема, араионқәа рахь, ақыҭақәа рахь агазеҭ назго асистема ԥҵаны иҟазҭгьы, агазеҭ атираж ҩынтә-хынтә иацлон. Сара уи хымԥада агәра згоит. Абри аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа алацәажәара еснагь иҟоуп, аха иахьа уажәраанӡа иӡбаӡамкәан иаанхоит. Аха уи апроблема аӡбараҿы даҽа мҩак аатит иахьа аинтернет система. Агазеҭ иахьа иҭрыжьуа интернет асаит рымоуп, уи иркьыԥхьуеит, уи алшара ҟанаҵоит Аԥсны аҩнуҵаҟа, Аԥсны анҭыҵгьы уи аԥхьара, убри аҟынтәи, убри иханарҭәаауеит абри иҟоу апроблема. Аԥхьаҩ дызмам агазеҭ, уи баша иҭыҵуа газеҭуп. Убри аҟынтәи аԥхьаҩцәа рзеиӷьасшьоит, аԥхьаҩцәа хьаас ирымоу, ргәы иҭыхо апроблемақәа, азҵаарақәа рылацәажәара агазеҭ адаҟьаҿы ирзеиӷьасшьоит. Ауадаҩрақәа ыҟоуп агазеҭ аларҵәара аус аҿы. Аҟәа заҵәык ауп акурьер дахьрымоу, аԥошьҭа аусура ишахәҭоу ишьақәыргылаӡам. Галт, Тҟәарчал, Очамчыра уҳәа агазеҭ рызнагара аус еиҿкамкәа иаанхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Агазеҭ Республика Абхазиа 30 шықәса ахыҵра инамаданы адныҳәалара ҟанаҵеит аминистрцәа реилазаара аусбарҭа апресс-маҵзура. Иара убас ари арыцхә инамаданы адныҳәалара ҟанаҵоит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Џьансыхә Нанбеи акоммерциатә банк аусбарҭа аиҳабы Нестор Домениеи аусеицуреи аинформациатә еимадареи рзы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Иара хықәкыс иамоуп ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы Аԥсны азакәанԥҵара ақәныҟәара. Аиқәшаҳаҭра иабзоураны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра иаиуеит алшара ашәахтәшәаҩцәа рбанктә хыԥхьаӡаларҭа иаҵанакуа аинформациазы. Уажәы Амра банки ҳареи ари аусмҩаԥгатә иаҵанакуа азҵаатәқәа аус рыдаҳулоит. Урҭ рҭыԥ ианықәаҳҵалак, ажәалагала ҟаҳҵоит акредиттә еиҿкаарақәа рышҟа, аиԥш зеиԥшу аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩразы, зегь раԥхьаӡа иргыланы Гарант банк ашҟа, иҳәеит абри азы информациатә маҵзура Аԥсны Пресс ашҟа адырра ҟазҵаз ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Џьансыхә Нанба. Гагра араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит араион ашьауӷатә ԥшаара аусбарҭа аҟәша аиҳабы Багаҭелиа, араион азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа Аншба, Џьалагониа, зхаҭара шьақәыргылам араион аҩныҵҟатәи аусқәа рҟәша аусзуҩцәақәак рганахьала рмаҵзуратә уалԥшьа анагӡараан рнапынҵа иаҵанамкуаз рхымҩаԥгашьазы зыӡбахә ҳәоу амилициа аусзуҩцәа Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаҩ Артиом Александр-иԥа Русских ӷәӷәала дрыпҟеит. Абџьар иқәкны ддыршәон. Анаҩс Гагра араион қьаԥҭак ахь днаганы ҷыдалатәи амыругақәа рыла ицәеижь ааха арҭеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрратә ахатә шәарҭадаразы аусбарҭа аҟынтә, цәыббрамза 15, 2021 шықәса рзы аҭыԥ змаз ацәгьоуразы иҟаз адырра агәаҭара аматериалқәа шьаҭас иҟаҵаны, оперативтә ԥшааратә усура алҵшәақәа рыла Гагра араион апрокуратура иара убри араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амазара цәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥаразы ашьаусԥшаара аҟәша аиҳабы, амилициа акапитан Багаҭелиа, Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша оперативтә зинмч змоу амилициа алеитенант Аншба, Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ауаажәларратә шәарҭадаразы ашьаусԥшаара амилициа алеитенант еиҵбы Џьалагониа, иара убасгьы зхаҭара шьақәыргылам Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа рганахьала ашьаус хацнаркит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр идҵала Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа Багаҭелиа, Џьалагониа рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аҟынтә рхы иақәиҭтәуп. Аԥснытәыла ахьчара аминистр Владимир Ануа дырԥылеит Урыстәылатәи жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа ирылахәыз афицарцәеи акурсантцәеи. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит урҭ аицлабрақәа рҟны иаадырԥшыз алҵшәақәа рзыҳәан. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиԥылара аарту Аԥснытәыла ахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба иазгәеиҭеит, ас еиԥш жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа аҽрылархәра ҳҳәынҭқарра аӡыргара аус аҿы акыр ицхыраагӡаны ишыҟоу. Жәларбжьаратәи аицлабрақәа ирылахәыз Аԥснытәи аруаа ргәыԥқәа рнапхгаҩцәа, афицарцәа Алиас Ванача, Ҭемыр Кәыпалба, Алмысхан Барцыц, Аслан Аҳәба, Ҭемыр Харчлаа, Ираклиа Сигәуа инарҭбаан иалацәажәеит урҭ рҿы ҳаруаа рхы шаадырԥшыз атәы. Иазгәаҭатәуп Урыстәылатәи жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа зынӡа ишрылахәыз 277 команда аҳәынҭқаррақәа 42 рҟнытә. Арҭ аицлабрақәа мҩаԥысуан Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҿы. Ахәҭакахьала Владивосток еицлабуан арра-мшынтә десант иалаз. Сара ахԥатәи ашықәс ҵуеит арратә маҵзураҿы сыҟоуижьҭеи, ахәмаррақәа ҳрылахәын ақалақь Владивосток, морской десант ҳәа захьӡыз. Даара ирацәаны аҿыцрақәа ҳбеит. Раԥхьаӡа ҳаннеи инаркны даара ицәгьан, избанзар, ари актәи ҳақәгылара акәын, иҳамбацыз рацәан, аха ҳҽеизганы, ҳҽазыҟаҵаны, иҳалшоз ахәыҷы наҳагӡеит. Ҳара уа иҳаман х-етапк, актәи аетап аҿын иалахәыз аԥсуа ҳкоманда, аурысцәа ркоманда еицалахәын. Аҩбатәи аетап аҿын ҳахысуан 1200 метра иҟаз полоса препятствий ҳәа захьӡу, 200 инареиҳаны препятствиақәа ыҟан. Убри ҳахысит, ахԥатәи аетап аҿын иҟан 4800 метра иҟаз марш-бросок ҳәа захьӡу. Аекипировка ҳамӷаҵаны зегьы абџьар ишақәнаго 400 метра ҳахысит, уи нахыс ахысра ҳаман. Ишақәнаго, ишаҳдырбаз, иаҳдыруаз ахәыҷы нагӡаны инаҳагӡеит ҳуалԥшьа. Ас еиԥш иҟоу аусқәа мҩаԥгатәуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Аҩызцәа рацәаны иҳарҳаит, иашаҵәҟьаны егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи, даара аиҩызара бзиа ҳауит, ҳәарада. Даҽа регионк аҟны еицлабуан атанкқәа рыла, дара ирылахәын акомандақәа ааба. Хаҭала сынтәатәи ашықәсаз ҩынтә наҳалахәын аицлабра танковый биатлон ҳәа хьӡыс измоу. Иҵегь еиӷьны ҳхы ааҳарԥшып ҳәа ҳхы ҳақәгәыӷуан, аха сынтәатәила хәыҷык ҳманшәаламхаӡеит. Уа иара иацыз кәамаҵамақәа рацәан, уи зегьы нас хаҭала ҳхазы алкаақәа ҟаҳҵеит. Ҳаԥхьа ари аҩыза аҭагылазаашьа ҽазнык иҳаурҳәҵаны ҳхала ҳархәырхәыртә, урҭ агхақәа иҳамаз ҳариашап ҳәа сгәы иаанагон. Атактикатә хысраҿы рхы аԥыршәон Аԥсны атәылахьчара аминистрра адҵа ҷыдақәа назыгӡо ар ргәыԥ иалаз аруаа. Ҳанахысуаз, аԥхьа ахәҭа иаҟаз уи квалификациоуп. Квалификациа зегьы ибзиан иахысит. Аԥхьаӡа хәыҷык иаҳцәыцәгьан. 17 ҳәынҭқар ахьаҟаз, ҳара аабатәи аҭыԥ наҳкылеит. Дуель ҳәагь ҳаман, убри аҩыза адисциплина. Уа ҳахысуан аурысцәа, иҳақәшәаз ҳара ҳдисциплинаҿы аурысцәа, Белоруси и Исламская Республика Иран. Убри ахәтачаҿын ҳара аиааира наҳкылеит, Исламская Республика Иран ҳариааит. Ҳа ҳзыҳәан уи даара гәырӷьаран, иаҳараӡак ҳзеигәырӷьо ауаа уиаҟара опыт змам, ҳцәырыргеит абри аҩыза ахәмаррахь, ҳа ҳзыҳәан уи даара, ну, ишԥарҳәо, иԥышәан. Иааидкылан Урыстәылатәи жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа рҿы Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа рхы аадырԥшит ицәгьамкәа, уи дара ирнаҭаз аԥышәа акыр аҵанакуеит. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵала иранашьан амедалқәа. Аминистр Владимир Ануа арратә хәмаррақәа ирылахәыз рџьабаазы иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, ари аус Аԥсни Урыстәылеи рырратә еимадарақәа рымҽхак арҭбаара ишацхраауа. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аковид чымазара аҭагылазаашьа иазкны аилатәара мҩаԥигеит. Аҳҭнықалақь аусбарҭақәа реиҳабацәа еиҭарҳәеит досу инапы иану ахырхарҭаҿы асанитартә-епидемиологиатә ԥҟарақәа ишрықәныҟәо атәы. Агәабзиарахьчара аусбарҭа аиҳабы Ирма Воуба илҳәеит, апандемиа ианалага инаркны 10 252-ҩык ақалақьуаа аковид шрыхьхьоу. Урҭ рахьтә 1460-ҩык бзиахахьеит, 163-ҩык рыԥсҭазаара иалҵит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳахеит аковид зыхьуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара. Аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл лажәақәа рыла, аа-класск 10-тәи, 2-тәи, 15-тәи ашколқәа рҿы ахыхьчарахь идәықәҵоуп. 30-ҩык аҵаҩцәеи 10-ҩык арҵаҩцәеи аковид чымазара рыхьуеит. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аиҳабы Асҭамыр Гәниа иҳәеит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыхьанҭоу. 10 мш раҟара еиӷьханы иҟан аҭагылазаашьа, аха уажәы дырҩегьых ачымазцәа рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит ахылаԥшра шырӷәӷәатәу асанитартә нормақәа рықәныҟәаразы аџьармыкьеи ауаажәларратә транспорти рҿы. Ещё там есть, кроме общеобразования. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе Лугансктәи Жәлар Республикаҿы иҟазаара иазкуп уажәы ишәыдаҳгало анҵамҭа. Автандил Африкан-иԥа, шәара аԥхьа Донецк шәыҟан, нас уажәы Луганск шәыҟан, ақалақьқәа рҿы иазгәарҭон рымшқәа. Убра шәышрыдыркылаз, иҟаз атәы ҳзеиҭашәҳәарц ҳҭахын. Аиеи, Мадина, ишаҳдыруа еиԥш, уи аԥхьа Донецк ҳаан, уи анаҩс 10 мш рыла Лугански урҭ ақалақь амш азгәарҭон, убра есышықәса ааԥхьара ҳарҭоит ҳаргьы. Есымша ҳашрыдыркыло еиԥш, абри аԥсуаа зегь раԥхьа ҳаргыланы, зегь раҳа еиӷьны аҳаҭыр ҳақәҵан, убыс ҳрыдыркылеит, ақалақь дууп даара, 226 шықәса ахыҵит рықалақь. Урҭ ақалақь мышктәи апраздник ала иалгаӡом, ахәмаррақәа, ашәаҳәара, акәашара, ԥшьымш ицоит, рықалақь ахьдуу аҟынӡа еиҵыхуп. Аҟәеи ақалақьи дареи рҿаимадарақәа рзы шәышԥахәаԥшуеи абри аигәныҩрақәа? Даара апотенциал змоу ақалақьқәоуп Донецки Лугански, нас рзауадқәа зегьы аус руеит ицқьаӡа. Нас абри аҵара аганахьалоума, аспорт аганахьалоума, аекономика аганахьалоума, дара рҿы зегьы ирманшәалан, зегьы убыс ибзианы иҟаҵаны ирымоуп. Уи ҳара ҳзынгьы афеида амоуп, дара рзынгьы афеида ауеит. Убри ахь ауп иахьа ацара ҳахьаҿу. Иаарласны убыс сгәы иаанагоит, ақалақьқәа рыбжьара дареи ҳареи ҳаиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩуеит ҳәа. Уа иҟоу аконфликт макьана иӡбаӡам, уажәы-уажәы аиҿахысрақәа цоит, убри ишԥаныԥшуеи ауаа ргәалаҟазаара, рҭагылазаашьа, уа ақалақь, аҳҭнықалақьқәа рҿы иубома акыр убри ицо аконфликт атәы? Уи зҵаара бзиоуп, Мадина, убри дара рҿы аидысларақәа шцогьы, есыҽны ақалақь уаналалак, нас аибашьра цоит рҳәоит, 7 шықәса, 8 шықәса рахь ицеит, нас дара рҿы аибашьрақәа цоижьҭеи, уи аганахьала акгьы узгәаҭаӡом, рықалақь даара ицқьоуп. Нас уи аҩыза ҳаргьы ҳазгәамҭаӡеит, џьара ҩнык ма иԥҽны иҟоума аснариад ахьақәшәаз, ма џьара ԥхасҭак амоу, аибашьра цоит ҳәа иузгәаҭаӡом ақалақь уахьалало, убыс еиҿкааны ирымоуп, уаха нас иҟалоит, абри дара аибашьцәа ахьеиҿатәоу, убри нас акәша-мыкәша зны-зынла рҳәеит, араионқәа рҿы ианалахысуа ауп, аха уи аҩыза ҳара иҳазгәамҭаӡеит ҳаанаҵы. Ҳара иаҳбоз ақалақь шыцқьоу, ишеидгылоу, ишеицхыраауа, ари ҳара ҳаиԥш, иааихҵәаны иуҳәозар, аполитика аимакра рымаӡам, аӡәы ицхраауеит зегьы ивагылан, уахгьы-ҽынгьы акахьы икылсырц ауп ирҭаху. Ари афейсбук ҳәа аниоу уанҭалалак, изцеи абарҭ иҟарҵои, Луганск, Донецк рҳәоит. Чебоксара ҳанцаз ус рҳәон, нас џьара умцар, џьара умаар, ус ара уштәоу акгьы заҟалаӡом, аамҭа хәыҷык ицәгьоуп, аха нас ақалақьқәа уи ҳара ҳрабадырылароуп, нас афеидақәа ахьыҟоу афеида даргьы ироуа, ҳаргьы иҳауа напаҵаҩы, ҳнапқәа аҵаҳаҩлароуп ақалақьқәеи дареи ҳареи. Лугански Донецки уаҭәоумшьо қалақьқәаӡам, урҭ даара потенциал змоу қалақьқәоуп. Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы имҩаԥысит адокументалтә фильм «Лара лоуп аӡыргара». Апроект авторцәа азааҭгылеит афильм аҵакы, ицәырыргеит иалахәу афырхацәа, насгьы еиҭарҳәеит аҭыхрақәа шымҩаԥысуаз. Афильм «Лара лоуп» хықәкы хадас иамоуп Аԥсны тәылак аҳасабала аартра. Еиҳаракгьы уи зызку ҳтәылаҿы аԥҳәыс лҭагылазаашьеи лроли ауп. Афильм еиҭанаҳәоит аԥҳәыс илымоу аихьӡарақәеи дзықәшәо ауадаҩрақәеи аиреи аԥсреи дшырзыҟоу, насгьы араҟа ирзааҭгылоуп аԥсҭазаараҟны аҭыԥ змоу еиуеиԥшым ахҭысқәа. Ари аԥхын аламҭалазы сара сыҩыза Анастасиа Хварцки иҭаҳхит адокументалтә фильм, асоциалтә фильм. Иахьӡуп «Лара лоуп». Ҳара иҭаҳхит 63 аҳәса. Дара иаҳзеиҭарҳәеит дара рыхҭысқәа. Иҟан ахҭыс, ибзиоу ахҭыс, агәырӷьа ахҭыс, иҟан иҽеим, аҵәыуара узырго ахҭысқәа. Иҭаҳхон астудиаҿы, Беслан Лагәлааи Пата Симониа рстудиа. Ҳара иаҳҭахыз иаҳҳәар ари афильм ала, ҳара иҳарԥшыр ҳҭахын иахьатәи аԥҳәыс Аԥсны иқәынхо. Даԥсыуамзаргьы ҟалоит, аха Аԥсны иқәынхо аԥҳәызба лхаҿсахьа ааҳарԥшыр ҳҭахын. Ҳәарада, афильм аҟны аӡбахә ҳәоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан анацәеи аҳәсеи иаадырԥшыз афырхаҵареи ачҳареи. Авторцәа хықәкыс ирыман аԥҳәыс лхаҿра аарԥшра, анра аныҟәгара, аҭаацәараҟны, аусураҟны уҳәа аԥҳәыс лхымҩаԥгашьа, уи иаанылкыло аҭыԥ аҵакы, абарҭқәа раарԥшра иашьҭан авторцәа. Ауаа рацәа сызларылахәу ала, сара сзанааҭ аҿы лассы-лассы исықәшәоит убри зызҵаара зҳәо, изыҟашәҵои аԥсуаа шәнышәынҭрақәа шәынхара аҭыԥ иазааигәаны? Уи аԥсуа усгьы ихаҿын, зынӡаск иҵыхәтәан иааиуа акоуп, аҩны ҭины зынӡа ацара. Ус дықәымҵыр ада ԥсыхәак аныҟамла, нас еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ҟалоит аԥсҭазаараҿ. Ус баша аҩны аанижьуеит акәымзар, аҭира шамахамзар далацәажәаӡом. Анаџьалбеит, изыҟалеи иаб игәараҭа иҭиртә еиԥш ҳәагьы ҳара ҳныӡбаны ианырзаҳҳәогьы ауп ауаа. Афильм автор Инесса Лакоиаԥҳа иреиҳаӡоу аҵараиурҭа далгахьеит асоциалтә сервиси атуризми рзанааҭ ала, аха лара еснагь аҟазарахь илыхон, авокал лҽазыҟалҵон, хыԥхьаӡара рацәала ажәеинраалақәеи алакәқәеи дравторуп. Убри инаҷыданы ажурналистика дадҳәалоуп. Афильм раԥхьаӡа акәны иҭылхуеит уи аԥҵараҿы илывагылаз лгәы шьҭызхуаз маҷҩы. Ҳара ҳаицхраауан ирацәаны ауаа, ҳҩызцәа Бела Агрба, Сырма Коӷониа, амонтаж ҟарҵон Пата Симониа, Бесик Лагәлаа, Анна Гәыниагьы дҳацхраауан амонтаж аныҟаҳҵоз. Амузыка ҳзиҩит, уи иара ихатә музыкоуп, Ҭемыр Агрба. Афильм «Лара лоуп» дыҟоуп амобилтә ҭелла. Уи режиссиорс, операторс дамоуп Анастасиа Хәарцкиаԥҳа, продиусерс Белла Агрба. Музыкала еиқәиршәеит акомпозитор Ҭемыр Агрба. Иара иажәақәа рыла, афильм иашьашәалоу ашәа иҩит ҩымчыбжьа ирылагӡаны. Раԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп апроект авторцәа. Абас аицура аганахьала абас ааԥхьара ахьсырҭаз даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Избанзар, апроект егьымариан, егьыхьанҭан. Иара сара сус аганахьала абри аԥхьатәи астадиа, аурыс иҳәашьа аԥхьатәи астадиа инаркны аҵыхәтәа аҿынӡа даараӡа исцәыцәгьан, аиаша уҳәар, избан акәзар, акадр аҿынтә иаҳбоз ауаа игәыҭшьаагоу ахҭысқәа ирылацәажәон, аиаша уҳәар. Убри ирҳәоз аҟазшьа амузыкала исырбар сҭахын. Иҟалаз алҵшәа сыздыруам, аха уи нас ижәбараны шәыҟоуп, ус сгәы иаанагоит. Еиуеиԥшым авариантқәа сыман, фортепиано хаҳәоума, арҭ асимфонический инструментқәа ҳәа изышьҭоу урҭ рылоума. Ас сҳәа, анс сҳәа, ҩымчыбжь садхалеит. Амала русураҿы еицсмырхаӡеит, исымаз аҭакԥхықәра зегьы ҟаҵаны ирзаансыжьт. Афильм «Лара лоуп» сааҭки 5 минуҭки ицоит. Иара иаарласны Шәача имҩаԥысло жәларбжьаратәи афестиваль аҿы ицәыргахоит. Уаҟа ахәаԥшцәа идырбахо 40 минуҭ роуп. Бела Агрба лыбзоурала ҳара иаҳҭаххеит аконкурс СИФА ахьӡуп, Британиеи Урыстәылеи рконкурсуп. Ари афестиваль мҩаԥысуеит ноиабр раԥхьатәи амшқәа рзы ақалақь Шәача. Акино аҿы аҳәсацәа еицәажәоит урыс бызшәала, аха иҟоуп ԥсышәала ицәажәогьы. Афестиваль аҿы иаҳго аԥсуа бызшәала дцәажәоит аӡәы ԥҳәыск. Убраҟа иҟаҳҵар акәын ҩ-титрқәа, урысшәала титрқәа, насгьы англыз бызшәала. Егьырҭ рызегьы урысшәала иахьырҳәо англыз титрқәа амоуп. Ҳтәылаҿы акәзар, афильм «Лара лоуп» ӡыргахоит ԥхынҷкәын мзазы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адокументалтә фильм «Лара лоуп» иазкыз апресс-конференциаҿы анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Цәыббрамза 16 рзы Гагра имҩаԥысуеит ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат 13-тәи атур аҩбатәи аетап. Еицыхәмаруеит Гаграаи Цандрыԥшьтәи акоманда «Саӡеи». Ахәмарра иалагоит асааҭ 16 рзы. Ишәгәалаҳаршәоит, ахәмаррақәа зегьы ишиашоу ицо аефир аҟны Аԥсуа телехәаԥшра аканали, асистема спорти асоциалтә ҳақәеи рҟны шәрыхәаԥшырц шшәылшо. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, цәыббрамза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа ршҩы. Уахынла 13, 18, ҽынла 20, 25 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.